Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, satu undangan kehormatan yang diberikan kepada salah satu the best dangdut koplonya Pati Jawa Tengah yang berbase camp di kawasan Ngerang Trimulyo Juwana, pimpinan Abah Yeni. Yo, Bintang Yenila bersama Max Pro Shooting, Nugroho Audio and Lighting, terima kasih, dan Speed Community. Ada Niken Ira, ada Vika Aprilia, ada Emma Drupadi, ada Utami Dewi Fortuna, ada Nadia Ulfi, ada Anggi Anggita, ada Linda Tarnia, ada Anis Fitria. Persembahan untuk Anda masih bersama all artisnya New Bintang Yenila.